Vilcapasa. Maypin kanki qhari inka? Llapan suyuntin runan muspharin, Kallpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa, sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin, musuq kawsayta maskharispa, allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willkapasa muru urqumantapacha huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama españolpaq punkunkama. Azángaro llaqtapi corregidor Lorenzo de Sata españolqa hatun kamay wasinpi huk chaski willakuytan España warminpaq qillqaykushan. Presente Zaragoza. Querida esposa, en estas tierras las cosas han cambiado mucho. Y todo esto lo observamos por la empeñosa y dura labor del virrey. Se ha perfeccionado las encomiendas y un nuevo orden se está viviendo. Cada encomendero se sirve del mayor número de indios. Tienen que ir a Huancavelica o a Potosí. Y esto está muy bien. Porque solo los indios soportan los fríos de estas alturas. Enseñarles la doctrina cristiana y la civilización aún es muy difícil a estos indios. Te cuento que los indios huyen de cualquier intento de hacerles vasallos del rey y de predicarles a nuestro Señor Jesucristo. Son todos ariscos y huraños. Hay que obligarlos a que entiendan a ser gentes de bien. Como comprenderás, esposa mía, aquí hay paz, hay bonanza, hay tranquilidad para todos nosotros, peninsulares, hombres de bien y de provecho. Por ello te envío un cargamento de oro para que lo vendáis y compréis vestido para nuestros hijos. Me siento solo, esposa mía. Pronto regresaré a Zaragoza. Ah, corregidorqa chay chaski willakuypi papelpi sutinta qillqaykun yaw. Hatun qillqarqusqa. Hinaspataq huk papel wayaqapi chayman churaykun. Chaymantataq qhawan qhawan. Khuyay uyayuq yaw, waqanayan hinachina. Ah, waqaynin ñawinmanta sut'uqamun. ¿Cómo estarán mis hijos? Esta soledad campesina me aparta de la vida conyugal que siempre he querido. Dios mío. ¿Y los hijos que tengo con las indias? Son solo una mínima compensación que la distancia me trae. Perdona, Dios, por estos tropiezos humanos. En el fondo tú sabes que soy fiel a mi familia. ¿Quién? Coche, corregidor. Pasa, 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 hijo. Wiraqocha, corregidor, allinchu kashanki. Sí, sí, sí. Waqay ñawintintaq kashankiqa, wiraqocha, No, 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 corregidor. no. Waqashanki, imamanta Hombre. waqashanki, wiraqocha? Ah, no, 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 creo que estoy mal de los ojos. Ah. Salen lágrimas de por sí. Imamanta chay? Y, ah, bueno, ¿y cómo es? Ay, macha, wiraqocha, ¿Has corregidor. cobrado el reparto por el naipe que te envié para el indio Cleto Vilcapasá? Ah, ari, wiraqocha, corregidor. Q'alatañan quwan, ujya. Paqocha mañakusqaykita q'alatañan, wiraqocha, corregidor. Q'ayaminchakunañan apampusayki. ¿Y cuándo vas a traer a tu sobrina para que me atienda? Ah. Tengo que enseñarle a atender bien a su esposo. Ah, wiraqocha, corregidor. Ay, ujllakimin kan. Wiraqocha, corregidor. Manañan hamunqachu Manuelaqa. ¿Qué? Ari. ¿Qué? Uyarinki hina, manañan hamunqachu. Ya, tiene que venir. Ustedes son indios. Yo soy el Ay, dueño. ay. Ari wiraqocha. Wiraqocha corregidor. Qhariwañan kapun chayrayku mana hamunqachu. Ari. Ah, eso era. Zamarro. ¿A quién has vendido? Dime. ¿A quién has Manan vendido a tu nuqachu, sobrina? wiraqocha corregidor, manan nuqachu. Shaqay indio Pedro Vilcapasan suera kampusqa wiraqochay. Kinsa tutañankunankama wañurquchi wiraqocha corregidor paypunin huchayuq. Manuelata apamunanpaq. ¿Con qué esas tenemos? Mana kaqtinqa. Payqa hamunmanchari wasiykitaqa wiraqochay. Déjame ver. No, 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 Diego. Mira, en el fondo ese matrimonio me conviene. Así, Pedro Vilcapaza me servirá mejor. Y además él es joven y fuerte. Sobre todo, tiene autoridad. Dime, ¿cuándo se casan? Hinapuni. ¿Han venido a pedir la mano? Manaraqmin wiraqocha corregidor. ¿Qué ha pasado? Paymin suara kampusqa. Manuelata. Ari. Ella se habrá entregado, oye. El otro día estaban bailando en Muñani. Ya, ya. Anda a cumplir con lo tuyo. Ya, wiraqocha corregidor. Ay, mayraqmin kashan. Impuestukuna. Paganawanku wiraqocha. Risaq chikaqa Ya, wiraqocha ya, ya. corregidor. Tupananchiskama. Ay, anda nomás. Avísame la fecha de ese matrimonio. Willamusayki wiraqocha corregidor. Willamusayki. Pachapis ña ch'isiyaykushkarqanña. Inti taytapis urqu wasapiña kapushkarqan. Chhika urasmin Pedro Vilcapasawan Manuelawanqa Cletowan Juanawan huñu wasi kanchapi qunquriykukunku. Pachamamamanta apukunamanta mañarikuspa imaraykuchus paykunaqa anchatan chaypiqa iñinku hinallataq unay awchunchiskunaq saqisqanpi. Tukuy munakuy sunquwanmi paykunaqa mañaykukushkanku. Juana, maytaq kukach'uspa ya mejor unquñapi maychi yuraq unquña kuka. Ay, aparqamusayki. Ya Mana Pedro. kukan kasqachu, kunita Manuel aparqamusayki. qankunapas qunquriykukuychis pampapi. Sumaqta Ari. puriqayrqusun hinaspataj mañarikusun pachamamamanta apukunamanta puriqaykunapaq Moro maytaq kuka. urqunchisman. Kaq, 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 Ya, aparqamusayki. a ver. A ver, apu suripana. Apu muru urqu kunan ch'isiyay puriqayrqusaqku sumaqllata kusallata. Ama imapis kachunchu. Allinta sumaqta rimayarqamusun. Ratulla kutiyarqamullasuntaq. Ama imanispapas ama wasunchu. Qankunapis nay naykulchis. Pukurikuychis. Pukurikuychis wawakuna. Pukurikuychis, pukurikuychis qankunapis. Akuliykuy, akuliykuy. Imaynacha riwasunchis. Allillan kanman, ande. Chay apuyayaman mañakuymanta ruwaspañaqa mama killa sapallanmi munayta k'anchayamusharqan. Chaytaqa tutapakamanta ruwarqanku españolkuna mana hark'akunanpaq. Pedrito, qampi ya akuliykuy, akuliykuy. Akuliykusunchis way Manuel, Misk'in qampas kasqa. yachankichik huk akuliyta. Ah, akuliyku, akuliyku. Akuliy, akuliy, wawa, wakuna akulliykuchis. Misk'itan Cleto akuliykunikukanta. Allinman ruwasunchis. Imaynataq akulinkiri? Misk'in. Kusata akuliykunchis chayqa allinpunicha riwasun. Kusami kanqa chikaqa. Kunanqa a ver, tukuymanta pañalonunta muyuykusun hinaspa puriqaykusunchis. Muyuykusunchis. Ajinata Ñañay, kutimunki. Usqhaylla puriqaykusunchis. Usqhaylla puriqaykusunchis. Tata Diego, ña puñuyqa. Manuela, punchuyri, Manuela. Punchuykita kaypi apashkayku. Kayqa apashani waway, apashani Pedro. Kutichimunki, Manuela, tam saqimunkichu. Laqaña, laqaña, Ñuqaykuñan upicha, qaña, qusaqku. waway, qan qhawashanki wasipi. Ari, mamitay. Unay pachamanta ña paykunaqa may chayarqushkankuña. Cacique Diego wasinchayta. Ari, usqhayllataña. Ay, imataq chayta rikunkichu, Cleto? Imachaqayri? Tarukataqa. Manuela tarukas. Manachunan allinchu kanqa pashaqta chaykuna phiñakunqa wiraqocha Diego. Ay, imanasuntaq Pedro Tuqay, waway. qullu, qullu. Kay kachi kashan kachiwan Manuela tuqay. Hisp'arpariwaq mama. Qan waway. Mana warmin hisp'arpariwaq. Kachiwan waway. Manan imapas papay kashawasunchu, manan imapas kashawasunchu. Apunchiskuna pusawasunchis. Ari. Tayta yayan kallpanchawasunchis, ama llakikusunchu. Kaypi waway, wawakuna qankuna qhipariychis. Ñuqallayku qayllaykusaqku alliman. Wasita. Kayllapi qankuna qhiparikuychis raq ya. Ya papay. Ah, nuqaykuna Haku, Manuel, wayqanchis. Iskayman chimpayarqusun wasita. Haku, Cleto, usqhayta. Chaqayqa. Chaqay, na, Cleto, qhaway rikun k'anchamushanchuna chaqay wasinqa. Alquchunan? Ay. Alqukuna phawarimun, ima sutkunari? Diego Chuquihuancaq wasin k'anchamushanraqpuni. Na, rich'ashankuraqchari. Ichapas chari ari. Ichapas chari rich'ashanku. Qayllaykusqaku. Llaqta hinaraqmi kashanqa. Supaypi ñapuni alqun kasqa yaw. Cletoman yaqa yaqapuni hap'irqun. Hinallataq mama Juanamanqa pullaranmanta chanchurqachiyta munan. Hinaspa Diego Choquehuancaq wasinpi uylaqa k'anchasharqan. Wasinqa hatun rikukun huch'uy llaqta hina. Hinapipas huk huch'uy iñina wasi inglishayuq. Tata Diego! ¡Wiraqocha, cacique! ¡Wiraqocha, Diego! ¡Pita! Nuqaykun hamushayku. ¡Pita, qankichis qankunari! ¡Cleto, willkapasan kashkani! ¡Pedro, willkapasaq tatanmi hamushkani! Mamanpiwan. Iskaymanta purimuchkayku, kayku Qankunachu kankichis? Nuqayku, wiraqocha. Tutayuqtaqmi qa, imaynataq hamunkichis kaykamari? P'unchaymi puriqamuykupis kay hina ratulla ch'isiyarqun. Chaypi ch'amakayarqun, chaypi mana purirqamuyta Ari. atinchu. Chaki watarqa Misk'ata kapun. purirqamuykupis wiraqocha Ari, Diego. ima nispacha hamushankichis? Uj ratun qhawaykukuq hina hamuchkaykutaq, ari. Kayllatapis kay kukitallatapis akulliykuri. Ari. Ama qushawaychischu. Chaynata. Kayllatapis ujarikuy, kayllata nuqayku apamushayku. Chiritaq chirimushan. Ama, ama qushawaychischu. Sumaqllata qayllachaykurinkupas. Ichaqa Diegoqa phiña. Imapas imaraq apanllaña qampaq. Ya, chaykunan purimuchkayku, ari, wiraqocha, chayllatapis upyaykurikuy. A ver, a ver, a ver, chikaqa. Upyaykurikusaqpis, ah? Chiritaqa. Ari. Chiripaqpis. Chiripas chirikamushan. A ver, a ver. Wayrapis wayrarimun. Chaypaq nuqayku apamuyku. Chaykunapaq aparimuchkayku. Llakiypis kusiypis kashallawasqa. Chayraykulan purimuchkayku. Kusapuni kashan kayqa, kusapuni. Chiripaq, disparasunki, ah? Ari. Disparasunki, Juana. Chay Creto, qantapis. Chay sullatapis upyaykuri, wiraqocha Diego. Dios parasunki. Ima nispacha hamushanki, Cleto, imanantaq? Ñuqallaykun purimushkayku kaypi huk chika sasa llakiykunamantaq. Imanasunkitaq, Cleto? Usqhayta parlay. Wiraqocha Diego, qamtaq yachaq, qayna ch'isiyaytan churi apamusqa. Churiyki? Pedro. Iman sutin? Pedro pusamusqa Iman wasiman. kanpis, iman. Manuela. Manuela, nin, eh? Señorita Manuela. Ima nishanki? Sipas Manuela. Wasiman pusaykamusqa. Imanarqusunkitaq, Cleto? Luqiyarqunkichu? Manan nuqaqa imatapas uyariyta munanichu. Ay, wiraqocha Diego, ama phiñakuychu hinata tata. Ah, ya ama ch'aqwapayawaychischu. Manan nuqaqa imatapas uyariyta munanichu. Ama phiñakuychu, tukuy runakunapis chaymanta kanchis, ari. Ay, waynataq kanpis churiyqa chayachimusqa. Ima ninki? Imanaymantataq kanpis, tutataq karqanpis, ari. Ima nishawanki, Juana? Imananmantaq Panaypaq. yarwaynaña hina Ususinqa hinachari. manan paywanqa kasarakunmanchu. Imayna? Santa qarawan. Mana imayuq usaq qara. Imananmantaq paywanri? Kunanri, maytaq Manuela? Ay, kunanqa chaqaypi qhiparikamunku wiraqocha. Chaqay, chaqay Maytaq chay Manuela? Hamushan. Manuela! Hamushanña chari. Maytaq chay Manuela, eh? Waqarqami Pedrowan pasakusqa payqa chinkakuyta yachasqa. Manuela! Chaytaña Kunan yachanki, ah. Kutimuy usqhayta. Pedro, usqhayta. Manuelawan Pedrowanqa karumantapacha qhawamushkarqanku. Diego Choquehuancaqa manam kay iskay sitayuq wamasikunamanqa wasillanmanpas pasaykurichinchu. Astawanpas kancha wasallapin parlarqushkan. Ima wamasichakanpas. Phiña! Aphanllaña qhapaq hina tukunpas. Ay, imanaykusaqtaq kunanri? Tiocha. Ay, tiocha waqashawan. Manuela, usqhayta hamuy. Imanaykusaqtaq yaw? Ama puriychu, Manuela. Indio Pedro Vilcapasa maqtata. Imanawaqtaq qam paywanri? Kamiwanqa ari. Ñuqanchisqa misti. Maqawanqachari, imanaykusaqtaq yaw? Manataq munankuchu. Manuela, Imanashawantaq ama puriychu, Manuela. Rirqullasaqchu icha? Huk, Ama puriychu. iskay. Sichus wasiykiman waqmanta haykunki manaña Ah, Manuela. lluqsichimushunkichu mamtayki. Mana Nipuni qanqa kutimuwaqñachu. Ama puriychu, Rillasaq, Manuela. Pedro. Rillasaq. Wañurquchiwanman. Hinachu kay. Hinaspa rikunakusun. Hinaspa tupasun, Pedro. Rillasaq, Pedro. Ama puriychu, Manuela. Uyari, Manuela. Mamanta Ramsaku ripushunchis, Manuela. Mana imantapas mañakushunchu. Tiyuykichu kani. Tiyuykimanta, ni mamtaykimanta, nimanta mañakushunchu. Hinaspa Haku ripusun. ripushunchis. Rillasaq, Pedro. Manuela. Mana mashanta yukupi rikuyta munaykichu. Chay hina nishaqtinchu qam puriwaq. Amaña riychu. Haku ripushunchis. Ari, hinapuni tiyuyqa. Imaraykutaq hinata. Sinchitapuni waqachiwan chay tiyuy. Haku ripushun, Manuela. Haku papa mamtay ripushunchis. Hinapuni. Imatañataq qunqurchaqchu. Astapis hinapuni ruwawan. Haku q'anamanta wasita waykuykusun. Ya. Chaypiña, ya Ama waqaychu, Manuel. Uktawan yuyarichimusayki, Manuela. Manan nuqaykuqa kaymanta ñawpamanqa hayk'aqpas riqsisaykichu. Kasarikunki hinapis manan hamusaqkuchu. Ahinatañan niyku mamaykiwan. Chaymi chay tiyuy hinata Uyariway, Manuela. Manan kaymanta ñawpaqman nuqayku riqsiykichu. Chayta umaykiman allinta churaykuy. Ay, tiyuychu kanman chay hinari. Ripullay munaspaqa chay indio qarawanqa. Kasarakamullay chay thanta maqtawanqa. Manan kaypi hallp'apis ni uywapis imaykipis qampaqta kanqachu. Hina maski maypipis wañumuypas. Ya, ya, ripullayña. Chay hina millaypuni tiyuyqa. Manillan qhari kanki. Ya. Chay hina millaypuni chay Allqu tiyuyqa. q'arakunka. Ari, hinapuni astapis, astapis. Manuelita, ni mamanta chinkaykuq may maypichi mamaykiqa mana tupanichu. Paywan lluqsikamunpaschu. Llakikushancha nuqamanta. Haku ripusun. Pedro Willka Apaza. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa allin kawsaytas maskarimuspa wakcha llaqtata hatarichispa yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña.